Ah, mais a fotte moni ma noon, ko min no ma anki ko. Eyi, jooni aɗa ƴettu taxi, arrivé payé, sa hewti mi yoɓay, aɗa fotte moni ma, ok? Voilà, merci, après, bon, yewtay. Ɗa, non, min mi kay nin no loota, ɗa mi ɓorni ke, fenno ko ɓaɗɗen ɗum e ɗon kon heddani la, kono hay a waɗa e débordé ma. Ok? Ok, alaa problème, ma fotte ma. Jooni, jooni, non. Ay, foy. Ah, mi annda wa wasiɗa hersimmi. Kono mi meersaama. Ɗon mi ni maɗa welan, miɗa walono ɗa. Meersa. Ko min e ɓaawo jooɗi ɗo, ɓe ba ko tana eska. Kono min kay mi a ñaama. Battala. Ko mi waɗi? Ay, foy waɗa billa. Ay. A wattu complexe hakkunde men. Non, min waɗa complexe ay foy. Ɗum hakkunde men. Segi andi ɗi si mini mala yiɗuma ko an yiɗuma ko. Sagan koye miiɗa moosa ɗa fot ɗa fija. Ani, ɗa foti quoi. Wona tira ɗo on no ɓiɗɗo. Ka, hiɗa hiɗira goɗɗo. Fii on no, fii Alla e Nelaaɗo. On no ɗa hiɗira kadi goɗɗo. Fii piiwu ngun ko e makko ɗum. Hiɗa hiɗira kadi goɗɗo fii dewgal. Anndi min si mi innima la yiɗuma. Depuis ñande mi yiima, fii ma welima. Donc ɗa ɗo a faamude. Ɗa welan mi ɗa walanoo lan. Et puis kala, voilà, bon, connaissance men o wata haa ɗo fewndo ɗo ni, e continue quoi. Jooni ko honɗum yiwɗaa yan haa mi weluma? Non, non, non. Ɗum ɗon ko détail ji ɗi anndanɗaa hoore ma, yo wata wolde ɗi fof ɗi lanna quoi. Mais ɗa ɗo alan faamude quoi. Ay, mi wuro ma. Non, non, accu mi jooɗo. Ar mi wuro ma. O suka no faalaa o jiwo, wonaa soobee o faaliraa mo. Ko honɗum o faaliraa mo? Ko fijirgol mo, accita mo. Jiwo on jaɓaali. Kono. Ay, foy. Jiwo on non anndii ko suka on faalaa kon. Hino ko o faalaa mo proposude. Ko si tawii dewgal waaway wonde hakkunde maɓɓe, ɓe jombindira. Kanko jiwo on o arii ko janngugol addunoo mo. Si ɗun ɗoo waawataa wonde, ko yo ɗaɓɓu seeɗa, o heɓa no o hewtitoraa ka mawɓe makko ɓen, hara o wonaali ɗun e puyndaa. Kono suka on wonaa ɗun faalaa. E jiwo on kadi faalaaka ɗun ɗon. E hinno jiwo on no maaki, kono o wakkilaaki. Ndaari dee ɓee ɗiɗo. Ka ko on ma memde ko welta. Ɗum waɗi. Hay foy waɗa. Ami mi faamaani ma quoi. Ko mi hundu ma kon kadi welaani ma. Non, non, ɗo no moƴƴi, mi ƴettu ɗo. Ɗum non ko amma. Ko tole mi hunde ko ma mi wadde tana lande. Kono min mi ƴettu ɗo ko ɗo ɓurani. Jooni ko ɗum wonɗa pensude, bon, parce que anndi bon, piiji buy e yewti ɗo, mais mi faala kadi e nder pensée ma on, ya faamoran kadi ko mi wonma wolande kon ko. Ko faaloɗaa mi faamo? Ɗa mari hakkille. Ko nani la mari hakkille. Ɗa fini, ɗa faami. Na anndi wo haala gaynitaaka ko feetu ɓen jeyi. Te la anndi an ka jooma hakkille ko. Ta jaɓu ɗin piiji. Accu faama lan an kadi. Aɗa jooɗaaki ɗo e wowlugol haalaaji ɗum, an ƴettugol ɗo tande tun, et puis aɗa faamu quoi. Wuuri on no wayi, ça va? No welde? Honto wonɗaa? An e hombo? O, ta mettinana, mi lanndi ma, ko an e hombo wondi ton? Non, non, mi salaaki yahugol ndaarangol de, kono mi lanndi ma ko yaa haalna, mi humpa anndude ko an e hombo woni ton. Parce que mi alaa mo e faamude ɗee balɗe ɗoo. Si ete min mi yiɗiraano non nii hakkunde men. A faami? Nani mi yiɗiri hakkunde men. Few, few. Ah, si lan humpa mi yawa mi ndaara. Ok, problème alaa, lan arde, on habbo lan, lan arde.